Malawi Today. Tsogola pazotsatira za maboma anayiwa. Amtali manja ati yemwe akuyimira chipani cha Malawi Congress MCP Lazarus Chakwera ndiwo akubwera pachiwiri kutsogozana ndi Apita Muthalika pazotsatirazi. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chapereka madando ake ku bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission MEC okhudza zolakwika zambiri zomwe zachitika porengetsera mavoti m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Pa msonkhano wa Tolankhani usiku wathawu yemwe aime ndi President Dr. Lazarus Chakwera pa chisankho cha pa 16 September Avenubeko Mumba ati apeza umboni okwanira onetsa kuti oyendetsa chisankho malo oponyera voti adasokoneza mavoti a Dr. Lazarus Chakwera mokomera mtsogoleri wa chipani china. Iwo ati pano anthu 8 omwe adayendetsa chisankho ma presiding officers mchingerezi amangidwa ndipo apolisi akufufuza zina. Avenubeko Mumba ati zimenezi zidachitikira maboma 13 ndipo maboma ena ndi Phalombe, Thyolo, Rumphi, Mangochi ndi Mzimba. Amumba pamenepa alangiza kutsatira chipani cha Malawi Congress kuti adekhe komanso asunge bata ndi mtendere pamene bungwe la MEC likuwunikira madando a chipanicho. Apolisi kulilongwe amanga bambo wa zaka 53 a Clement Chikankha yemwe amagwira ntchito yoyang'ana chisankho constituency returning officer mchingerezi ku Nkhoma kamba kufuna kudzipha. Malingana ndi apolisi izi zachitika madzulo alachinayi pa 18 September Chikankha adadziponya pa damu la Zonyasa ku Nkhomako. Malingana ndi Adonex Kunthani omwe amagwira nawo ntchito pa Nkhoma TDC, iyo anawayimbira lamya wauza kuti akukadzipha pofotokoza kuti alephera kugwira ntchito yawo yomwe amagwira pa chisankhochi. Nthambi zomwe zikugwira ntchito yopereka chitetezo mdziko muno aziyamikira kamba kochilimika pa nkhani yopereka chitetezo pa chisankho chomwe chachitika pa 16 September 2025. Mkulu wa bungwe la Nice Public Trust Agrey Kalinde Cafe alankhula izi kulilongwe pa msonkhano wa Tolankhani pomwe anatsogolera mabungwe ena kuyang'anira zomwe zikuchitika nthawi ya chisankhoyi. Kalinde Cafe ati ntchito yomwe akugwira achitetezo zowa yothandiza zika za dziko lino kuti zitenge nawo gawo ndi kusankha mtsogoleri yemwe akufuna pa chisankhochi. Nkhani mwachiduletu pakadali pano ndi zomwezi muli ndine Smart Charika ndi mzangayi Telson Kamalata. Makoma nonse. Bwana inonse mauno yafika sonthaji ati makupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mawawa mwapo ndi apo komanso ya mphepo ndi ya changululu. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kumba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi Chentosa amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvuma mafalikira m'madera ambiri a mdziko